oes mae'n ateb. Mae'n ateb mor syml, mor hawdd. Mae'n ateb. A dwi ddim yn dibynnu ar gynulliad nac ar lywodraeth yn Llundain. Dwi'n mynd dibynnu ar lobionedd nac gofyn i neb am arian nac am nawr. Mae'n dibynnu ar moniniaid. Sut fedrwn i ddatrys y broblem? Dwi wleidyddiaeth yn bethau bychain. Dwi ddilyn arweiniad y chyngor yn nawddsant. Gwnewch y bethau bychain. Dyna sut mae datrys y broblem ar iaith. A ni'n hunain ac nid neb arall yn ei datrys. Ofer yw'r lobio, ofyn yw'r ymbyn ymgreinio a gofyn am arian. I bwerau bellenu gan fiwrocratiaid, heb wyneb na heb galon. Na, mae'r amser na'n broson. Mae'r amser na'n broson. Mae yna gyfnod newydd yn mynd i fod. Cyfnod creadigol. A dwi'n gobeithio'n fawr, bydd cymdeithas yr iaith. Fel mae wedi gwneud yn arwain yn rhywbeth. Fan hyn, a mi dwi'n clywed y tân yn barod. Mae gyda chi'r bobl hyn. Mae gyda chi bobl y ffred a phawb arall sydd yma, bobl sydd wedi bod yn brwydio yn y brynyddol. Mae gyda chi bobl y cael. Beth yw gwleidyddiaeth y bethau bychan? Gwleidyddiaeth y bethau bychan yw dweud nad ydy ddim yn derbyn y bethau mawr agos. Yn un ymladd yn erbyn gormes y bethau mawr. Y gwladwriaethau yma, y bomiau yma, yr argeiau yma, y cynlluniau datblygu yma. Dyn ni ddim yn eich derbyn. Dyn ni'n dweud bod yr amser wedi dod i ddydd y bethau bychain. Mae Waldo'n dweud, daw ddydd yr ei bychain. Wel mae fe wedi dod yn hanes gwladwriaeth Cymru. I mynd i'r chafu'r bychain. Yr eglwys yr ysgol a'ch yma'n harno a phob ysgol debyg sydd wedi cael gorfodi gael y groes i wyllus. Beth yw ystyr gwleidyddiaeth y bethau bychan bychan? Yw rhoi ehongliad newydd ar ddemocratiaeth. Beth yw democratiaeth? Diolch yn ei gael dadan sori'r gael. Demos yw bobl. Ac ystyr democratiaeth yw bod gwrando ar y bobl, llais y bobl yw democratiaeth. Gadewch i ni felly rhoi democratiaeth newydd. Ar yr unig, does gyda chi ddim democratiaeth, dim ond ffug o ddemocratiaeth. Dim ond grym afiach cyfalaf yn rheoli, grym afiach y mwyafrif. Na dyn nhw ddim yn hidio am le afrifoedd eithyddol na neb arall, na chymuned eba. Democratiaeth gelwyddwn sy'n cuddio'r rhaid cyfalaf a rheolaeth cyfalaf ar beiriant y blynwriaeth. Ti ol i chwarae'r gêm o fynd trwy'r prosesau cywir. O mi allwn ni gael ysgol. Ni wedi mynd trwy'r prosesau cywir. Ha, ha, ha. A benderfynu sydd yn digwydd yn y gymdeithas fachon yng Ngharno. Gwleidyddiaeth y bethau bychan i'w dweud mewn bobl yn ei broedd ac yn ei cymdeithasau sy'n penderfynu beth sy'n digwydd fan hyn yng Ngharno a phob Carno arall. Dweud wrthoch chi'n bendant fan hyn. Nid fwyafrif pleidleisiau cynghorwyr sir sydd wedi bod i'n bender o fyny eich waith. Dach chi wedi cael eich brydychu gan gynghorwyr sir. Nid gorchymyn cynulliad pan ddaw hwnnw sydd wedi'n bender o fyny.
ond yn hytrach, pwy ddylai benderfynu? Pyn eich chi'n cael ysgol, yn creu datblygiad mewn gymdeithas, yr rhai y mae'r pethau hyn yn anadleinio sydd yn nhw ddylai benderfynu. Nhw sy'n teimlo bod y fro a'r gymdeithas a'r ysgol ac hyn yn perthyn iddyn nhw ac yn golygu rhywbeth iddyn nhw, yn golygu popeth iddyn nhw. Mae Simon Fein yn dweud yn rhywle, neu chi weithred greulon fyddi. Yw torri clymau cariad. Mae pobl yn caru bro, maen nhw'n caru ysgol. Maen nhw'n caru bod wyneb yn wyneb ei gilydd. A mae'r bobl yna'n amwthio, pobl sy'n penderfynu yn rhywle arall. Maen nhw'n penderfynu dinistio'r gymuned. Mae sy'n o'n feil yn mynd o'r beth yn dweud, sut mae ffasiaeth authoritariaeth yn llwyddo? Mae fe'n llwyddo drwy dorri'r clymau naturiol yna, sôn pobol ei gilydd. I greu nhw'n proletariat diwreiddiad, hawdd i drafod, hawdd i thrin, a chi'n gwneud unrhyw beth yn ôl, unwaith chi wedi diwreiddio, a gwneud iddyn nhw'n gael i chi. Ychydfer chi'n eich mwsor i ni, achos dys ti'n mynd ar allar ôl gyda nhw'n gael, chi wedi amnifar i mwy bro ac o'i cymdeithas. Fi am i'r gymdeithas yma felly. Fi hwn, mi gallai clywed Robin yn dweud hwnnw o'r wyfan. Mae'n siarad mor angerddol, a wedi cyffwrdd i ddeddys. Datganed y gymdeithas yr iaith yn glir. Nac oes rhagor o fiwrocratiau pellenni yn cyfcau ysgolion yn groes i ywyllu sriaeth. Datganed cymdeithas yr iaith yn glir, nad yw codi stad yn werth o dau megis y Methesda, neu bentref gwyliau y môn, yn ddim byd o'n cyfalafiaeth rhaibus yn cuddio tu ôl i gelwydd dod ag gwaith, ac yn ceisio twyllo ni bod y cyfan yn lles ni. Dwi am i chi sydd o'n hyn i fod yn hyderus. Mae yna werinoedd dros y byd i gyn yn y Sudan ac y Mwman yn cael eu diwreiddio i cymdeithasau nhw'n cael eu chwalu ac yn un rhan o frwydi'r byd eang. Y grymoedd cyfalawr yn dinistrio dros y byd. Dych chi'n gwybod hanes dyffryn armada a'r gwragedd yn sefyll yn eu tai nes oedd y dŵr codi at ei gyddfa nhw mewn protest ola yn erbyn colli y pethau o'r gair. Mae'n wedi'r un dros y byd i gyd. Wel, pwy o'r rym yn ei mynd i ddefnyddio? Stym grym gyda ni, codi i fan hyn. Llon dwrn! Na, mwy na llon dwrn, llon stafell. Ond beth am ansawdd y bobl sydd yma? Dyna'r cwestiwn. Mae'r ansawdd yn wyn, ydy. Fe ddim eisiau ymgreinio i neb. Fe ddim eisiau lyfio neb. Dim ond ymddried ydyn ni hunain, yn grym ni'n bwyd. Gyda nhw mae'r bomiau'r arfau, taflegrau, y radar angau, y cyfryngau torfol, maen nhw feistri propaganda. Ges i sioc, a gawsoch chi sioc wrth weld y radio yn Gymraeg yn trafod y datblygiad y môn ar y teledu. Ac fel byta hi yn ymosod, ar y penderfyniad pobl môn i wrthod y darbrygiad oedd y peth yn warthus. Oedd e'n gam ddefnydd o gyfryngau torfol, a ni'n mynd i weld mwy o'r hynny. Dim ond un arf sy'n gyda ni. Y galon hon a'r ysbryd anistryw sydd ym mhob un ohono ni. A mae'r gymdeithas bach hyn yn gwybod am rym. Rym grym anorffygol yr ysbryd. Pa strategaeth sy'n gyda ni? Dewch fan i mae'n gwybod eich strategaeth chi. Beth yw'ch strategaeth chi? Pwynt 1, pwynt 2, pwynt 3. Sy'n eisiau pwynt 1, pwynt 2 a pwynt 3 yn hyn. Mae'n sylwm. Dim ond bod ni'n hunain yn cydweithio'n greadigol o fewn i'n brwydd dyna'r ateb. Rhaid gweithredu'n ymarferol. A mae gwisiannu ffordd newydd o weithredu. Cydweithio'n greadigol.
A mae'r rhaid Robin yn dweud rhywbeth pwysig iawn. Byw bywyd drwy'r Gymraeg. Ffordd o fyw yw gwleidyddiaeth y bethau bychan. Dewis ffordd o fyw sy'n mynd i. Byw o fewn tŷ anweledig a diamser yr iaith. A faint ohono ni sy'n hanner byw yn yr iaith? Faint ohono ni sy'n chwarter byw yn yr iaith? Mae'n anodd iawn yn y byd torfol sy'n ohoni. Ond fel y Robin yn dweud, dwi o wyllus fi allwn i wneud. A mae fe'n rhywbeth y medrwn i wneud yn pob man. Mi fedrwn i wneud gwleidyddiaeth y pethau bychan, y merthyr. Fel mae Jenny Hen yn wneud ar y funud. Mae werth mynd yno i weld y brwyd brydydd a'r mae'n bobl sy'n ymroi yn llwyr i greu cymdeithas Cymraeg. Neu Anna Jones yn Abersoch. A mae Abersoch wedi mynd yna'n ialwch yn diwedd. Yr holl dylanwad y pethau tramol sydd wedi dod. Ond mae'n aferch fanna o'r enw Anna Jones yn Abersoch yn gwneud y pethau bych. A mi credai ni, pan gychwynodd cymdeithas yr iaith, mi gychwynodd llawer o bethau yn yr un cyfnod. Sefydliadau newydd. A mi greuwn ni sefydliadau newydd yn ein pentrefi gan ein cymdeithasu. Creu sefydliadau cryf Cymraeg er mwyn cymhathu'r dysgwyr. A mae'r dysgwyr yn bwysig. A be mae'r dysgwyr am i ni wneud? Dyn yma am i ni droi a dwyieithrwydd ac yn y blaen. A nhw eisiau dod mewn i'r Gymdeithas Cymraeg. A mae gyda ni bobl yn y gynulleidfa fan hyn. Mae'r iaith Cymraeg wedi gwedd newid i ddod. A mae mewn ffaith. Achos beth yw'r iaith? Iaith yn ysbryd. Mae'n perthyn i gyd yr ysbryd. Mae'n cynnwys gwerthoedd, troddiadau, ffordd o edrych ar y byd. Mae'r iaith yn ysbryd. A pan fydd dysgwr yn dysgu iaith, mae fe'n dod mewn i ddi newydd. Dyna pam mae Philip Ferguson, Helga Martin a Miriam Collard a nawr, nifer ohono chi eraill sydd yma wedi dod mewn i ddi newydd ac yn bobl newydd. A mae eisiau rhagor o'r bobl hynna. Nawr te, fi moyn dweud hyn wrth mae modd i ni gynnal bethau. Mae'r rhaid i edrych tu fas i'r brwch. Nid i mond y ddarbeth a'r cymdeithas flynyddol. Mae'r rhaid i ni wneud bethau eraill yn Gymraeg. Beth am Catrin Roberts a cherdded Nordic Cymraeg? Mae ni yn bod fan hyn, fyddwn ni yn dysgwyr i gyd ar gerdded Nordic Cymraeg. Wel, gwych iawn. Dwi'n cofio Iwan Williams yn dweud, mae modd cael dosbarth tiwdo Cymraeg, yn dweud? Right? Iwan Williams, ac roedd hwn yn wych iawn. Mae'n dweud wrth y bobl oedd yn dod i'w, a oedd yn gyd yn mwyn dysgu tiwdo roedd yn nhw. Ond Iwan yn dweud, Cymraeg yw iaith y mat. A wych. A gyda ni wylgwyll yn Gymraeg, gadewch ni greu cyfanfydd. A mae'n hawl. Ni sy'n neud e. Dyn ni'n gofyn i neb. Mae'n hawl i ni neud. Right. A dys gen i eisiau arwyr yno ni? Ni'n gweud, o ble ni'n mynd i gael yn arwyr yn arweinwyr? Sy'n mysio arwyr na ni? Mae gyda ni bobl, ni'n gallu gweld i wyneb yn o'n hynny nawr, sydd yn arwyr ac yn arweinwyr. Ni'n gweld i wyneb yn o'n right? Pobl fel chi sydd yma heddi, yn gweithio yn ddigon ymwyddiaeth i gynnal y pethau. Yn athrawon, o na wrth i yma'r rhain yn hynny. Nawr te, ni'n gorffen nawr, dwi wedi siarad i gorfyr mae'r prynhawn yn mynd i fod yn hyn, mae'n siŵr. Nawr te, yn ni'n cael symbolau prydeindod wedi gwrthio arno ni, dyn ni? Aw, mae drai ddim edrych ar y newyddion, heb bod na Big Ben tu ôl, yn does? Yn dweud thai, newyddion pwy o hwn a pwy o nhw i. Yn e? Mae drai ddim edrych ar y newyddion, heb bod na deud yn hynod. Ar y tyleni, yn dweud thai, o, yn heili brenhinol i yw'r rhai. Na, byddai ddim edrych ar y tyleni chwaith. Na byddai ddim gweld help for heroes. A dweud mae'r rhyfel Afghanistan ac Iraq yw'r rhyfel i.
Dalje. You're chapter in the way to the man of the day. To the eyes in the man of the day. At your tries in the blown in the day. With the man of the moon. On the winner of the day. At the women in the day. To the human in the day. And well, at we hurry all. Drink and break of her. Sit down here. Well, sawn i drwy dal y bont, fe welwn i fod Robert Griffith wedi gwneud Merlin yn darlunio'n breuddwyd yn hanes. A fe yna'n llachar ar y wal, gan ewch chi efelwch chi Robert Griffith. Os ewch chi Bethesda, fe welwch chi fod pobl yr ardal newydd os o'n pratiau o gwmpas y bro yn dynodi, ble oedd ar o'i amsparu a charad o'r pwysio'n ymbi. Gadewch chi ddarchafu fel bod pobl y fro hyd yn oed yn unig yn gweld Jack o'r undeb a'r teulu brynunol ar y tyledu bod nhw'n mynd heibio tai y wir bobl i harwyr bro a'n harwyr i. A dwi am sôn am un petre bach wrth o fi. Un petre bach yng Ngheredigio. Dwi am orffen am hwn. Gadewch chi ni wneud fel y gwnaeth pobl Carwedros, petre bach Carwedros. Chydig o dau. Mi chosodd i neuad o'r llawn. A mi ail godon o'r neuad. A dyna'n tas ni ail godi neuad yn diwylliant. A mi osodon nhw gareg tu allan i'r neuad. Yn symbol o'i ffydd o'n y dyfodol a pwy o iddyn nhw. A dar geir gareg roedd yn ysgrifennu i geiriau weld. Beth yw byw cael neuad fawr rhwng cyfeindri. Ac fe ysodon nhw hefyd ar y garedd, linell o waith tydfor, barw lleol, cynnell heriol, a mae'n cynnell i ni fan hyn heddi. Milain yw'r gwynt, mlaen ar gwaith, a di hwnna. Milain yw'r gwynt, mlaen ar gwaith. Dwi am orffen, dwi falch o chi yma. Dwi falch i weld pobl yma, oedd yma ar hyd yr amser wedi aros yn ffyddlon yn ymdryw. A maen nhw wedi dal gafau ar ei breuddwydio. A mae hwnna'n bwysig. Unwaith ydyn nhw wedi peidio breuddwydio, bydd hi wedi cael ei arno. A fi am ddarllen i'r geiriau Langston Hughes, y bardd a symbolodd lawer o gyffro neu roed yn America. Daliwch afau ar eich breuddwydio. Oherwydd os bydd y ddrwydion yn mynd marw, nid yw'n bywyd, a dwi wedi gallen yn agwyr, mae'n llyged i'n mynd i ddechrau eich trwy'r rhwng. Daliwch afael ar eich ffryddwydion. Oherwydd os bydd y ddrwydion yn marw, nid yw'n bywyd ond aderyn a gadain doredu, na fydw'r hedfa am mwyn. Daliwch afael ar eich ffryddwydion. Oherwydd os bydd y ddrwydion yn marw, nid yw bywyd o'n tîr llwm wedi'r hewi dan ei. Tîr llwm wedi'r hewi dan ei ra yw darwyn yn ystydu. Ond i ni'n gwybod yn wahanol. A mae ni'n bod ni'n gwybod yn nerth yr ysbryd i gyflawni gwylltiau. A mae ni'n bod ni'n dal gafael yr yfori. Gyda gilydd, fe newn ni swgyrhau bod y tîr llwm hwn yn blodeo eto.